boi da yn ei gymdogaeth, dyna glywes i. Hoff o'i fet ac o'i nos Wener, hynny oedd y si. Fe brynodd sportscar ar ôl cynilo am un dryd, ei freuddwyd ers yn fachgen drwy'r blynyddoedd i gyd. Hoffai gymryd risg nôl y sôn, a phan oedd y goliadau'n fflachio, cymerodd siawns ar groesi, wedyn clywais sŵn gwrthdaro. Ar ôl y briodaeth, fe eithon nhw draw i dynnu lluniau, hi'n hardd yn ei gwynach air, a fo ein swt orau. Wedi chwilio a chanfod eich cefndir perffaith yn fanno, yn ôl yr amserlen, doedd ddim un tren i fod i stopo yno. Ond dwi trenau nwyddau, na rai hwyr, yn cael ei restru byth. Wedi gweld, clywais i'r gyrwr, daroi brec yn syth. Dau ffrind gorau yn mwynhau ei gwyliau. Ar lan y môr, dim ceir, parc ger llawr o'r safdrenau. Yn ôl y sôn, daeth gwahoddiad i barti ar y traeth. Gyda ffrindiau newydd, fydden nhw ddim gwaith. Clywais iddyn nhw groesi'r cledrau rhag bod yn hwyr, ond ar Ba Gost, penderfyniad achosodd chwalfa lwyr. Teimlo'r golled mewn ffyrdd gwahanol wnaeth teulu a ffrindiau. Rhain rannu'r newydd trist ar-lein, am y lleill, does dim geiriau. Aeth bywyd yn ôl i'w drefn, ond fydd y galar byth wedi mynd. Mae'r boen yn didwedd. Boi da, cwpl hyfryd, dau annwyl ffrind. Gallai pethau fod mor wahanol, pe bai nhw ond wedi gwrando. Drwy ysgoi'r cledrau, hawdd iawn fyddai newid y diweddglo. Clywais ei fod wedi dechrau swydd newydd, ac wedi cael babi. Ffarweliodd ar risgiau, mae'r boi da nawr yn dadu. Roedd lluniau'r par hapus yn wych, tynwyd ar y safle a llwng testyn. Mae'n benblwydd cyntaf i'r briodas a derbynwyd sawl cerdyn. Mynd y ffordd hir i'r traeth a chael tacsi yn ôl wnaeth y ffrindiau, ymuno ar parti'n hwyr ond heb groesi'r cledrau.